ハンターの誇りにかけて破滅の力を見極めるのが俺たちの任務だ。 This is power Chris Sorry Hello and good evening to everyone watching Capcom TGS Live 2020. Thank you all for tuning in. I am Tsukamoto Atsumi, the MC for our second day of presentations. We hope you enjoy our show today. Now, for this year's Tokyo Game Show, Capcom is presenting this special live stream, Capcom TGS Live 2020, which spans 2 days, yesterday, Saturday, September 26th, and today, Sunday, September 27th. It will last from now up until 2 hours from now. We will be bringing you the latest news on Capcom titles straight from the developers. So, we're sure that many of you also saw our event on Tokyo Game Show 2020 online. We'll be sure to be doing a deep dive into the new titles we announced there, so make sure to stay until the end. So, let's go right into tonight's schedule. Over here. First, right after this at 9:05 p.m. Japan Standard Time, we have a game we announced the other day, Devil May Cry 5 Special Edition. Info will be brought straight from the devs. After that, at 9:30 p.m., we will have Capcom Information Part 1, where Mr. Hirai and Ms. Chocolat will talk about info and sweet, sweet merch. Unfortunately, this part will not be interpreted. After that, at 9:40 p.m., will be a title plan for 2021, Resident Evil Village. Lots of info awaits, but after that, there will be no more simultaneous interpretation on my side, so you'll have to keep expect the rest later. Sorry, guys. After that is a special guest talk segment with Kano Eiko, and then some Capcom Information Part 2. Also, each title's presentation is being interpreted live into both English and Chinese. If you are interested, please visit Capcom's official TGS website to learn how to access our foreign language channels, or say hi here. Additionally, joining us tonight on Capcom TGS Live 2020 are our remote supporters who we enlisted beforehand to help keep this live stream lively and exciting. They'll be watching the show together with the rest of you, so... hi! How you guys doing? Wow! Look at all the people! Hi, thanks. I love the shirts you're wearing. Can you sew us these special original t-shirts? Thank you. So please, everybody who's looking at the camera, give us a nice wave. Thank you. So the remote supporters will be watching this live stream with the rest of us. All right, we want to get right to it. First, we'll be showing you information on this.
That's right, it is Devil May Cry 5 Special Edition. First up, we have a presentation for you. During this presentation, Matt Walker, the producer, Itano Hideaki, also the director, and Kumabe Jr., the main planner, will be talking about this title for you. It is going to be a video, however. Guys, are you all ready? All right! It's time! TGS Live 2020, Goran no Minasama. Hi, everybody. How are you doing? Devil May Cry 5. I am Matt Walker, the producer of Devil May Cry 5 Special Edition. I'm really happy to be here. But I've brought along two very special guests tonight. The first being a game industry legend, director Itano Hideaki. Dude, why do you have to introduce me in such an embarrassing way? My name is Itano, I am the director. I can't help it, man. You made so many of my favorite games. You know, I'm always saying this on Capcom TV, but I'm very happy that we get to work together. And now, my second guest is Capcom's most stylish game designer, Uchihiranomachi's very own Junya Kumabe. Hi, I'm the main planner on DMC5 SE. It's been a while, everyone. Yeah, you've been on Capcom TV quite a few times. So, first up, I do just want to apologize to everyone. We really wanted to show off Devil May Cry 5 Special Edition from the studio, but circumstances being what they are, it was not to be. We are sorry. Yeah, we really wanted to go, huh? But on the upshot, this means that we can give you the information straight from the source. So, let's start with this. Enjoy! That day, if our positions were switched, would our fates be different? Would I have your life? And you mine? You a demon? And that was great! I really like that trailer. Me too. It's really cool, right? Of course, there's still a lot that's being kept under wraps. But I think it shows off most of the good stuff. You know, the background music in the trailer is a new song, right? What's it called again? Good question. The theme song for 5 was Devil Trigger, right? Well, this is a new song by Casey Edwards, the artist who wrote that, made just for SE. They brought in a new vocalist as well. Nice. So this game is, this song is called Bury the Light, and it is Virgil's battle theme. So they're asking, like, how do you say that in Japanese? And he's just saying literally, bury the light in Japanese.
Look, it's like, he's saying, look, it's like, I'm absolutely terrible at translation interpreting, but it's got a deep meaning, okay? You just have to believe me. And I think you'll come to understand the meaning of the song's title if you think about it as you play through the game. So, Bury the Light is available on iTunes and other streaming platforms, so please give it another listen if you like what you heard. Devil May Cry 5 Special Edition is set to launch day and date with the PlayStation 5 and Xbox Series K, X. Same day launches are a lot of work, huh? So, all we can really say at this point is that it's going to be a launch title. But it's a PlayStation 5 and Xbox Series X launch title. So, since the special edition tagline. So the idea is to use all the power and capabilities of this next-gen hardware to bring you an even more enjoyable Devil May Cry 5 experience. So we've used that next-gen power and tech in a few different ways, and I'd like to go on about them. First up is ray tracing. Ray tracing is a system for calculating the reflection of light to make it look more realistic. This is something that we can only do on next-gen hardware. One place that its benefits are obvious is how much better the reflections of the player and the background look in puddles on the floor. Another good example is when you see the player's reflection in a window. You can really see that the light's reflection is being calculated properly. So, you know, until now, we've done a pretty good job of faking it without ray tracing using the hardware we've had up until now, but this time it's the real deal. It's all being calculated. It also, like, really improves atmospheric effects. You'll be able to see that on some videos and slides that show how this looks and compare them and see the difference. Yeah, the dev teams were hard at work on all of this. Next-gen consoles can do a lot more than just ray tracing, though. So we wanted to utilize all of their capabilities. So another thing we've added is high frame rate mode. If you activate high frame rate mode, and you're using a monitor that supports 120 Hz, it'll let you play the game at a blistering 120 frames per second. On top of that, we also have 3D audio. So if you're playing with headphones, you'll be able to experience a depth of sound and a sense of 3D presence like never before. Dude, you sound like a next-gen infomercial. That's what we're going for. We're making a next-gen title, so it'd be waste not to use all of the next-gen features for the next-gen, get all that next-gen power out. You know, aside from all of that, we're also making proper use of the PlayStation 5's new DualSense controller features, aren't we? Yeah. Like, haptic feedback. So, for example, Nero's Blue Rose and Dante's Ebony and Ivory, and some others also have haptic feedback effects, so definitely try assigning those. The DualSense controllers also have something called adaptive triggers. The triggers themselves can provide feedback to the player. Can you tell us a little bit more about that? They definitely are a new sort of feeling, I think. They have some resistance to them. Right, like you're opening up the throttle on a motorbike, you know, vroom vroom. Yeah, we were talking about that yesterday. The feeling of like revving a throttle, like the haptic feedback gives you a realistic sense of that through your fingers, I think. Make sure you give it a try once you get your hands on the hardware. All right, let's move on to the next slide. The next slide is Turbo Mode. This doesn't really have much to do with next gen, but we did have a lot of requests for it. So we thought, you know, why not? Let's put it in special edition. Turbo Mode lets you play the game at 1.2x speed. Nice. Turbo really is stylish, and I think it really suits the DMC aesthetic, right? It's really hard to play, though. You know, everything comes at you a lot faster, so if you're not used to it, it's like your fingers won't even move quick enough to deal with it.
Your muscle memory, you know, kind of starts to work against you because the extra speed means your timing will be off. Muscle memory makes it kind of hard. The EX Act and the Max Act with it will probably get particularly intense. You basically have to relearn everything from scratch, but it's a mode that really suits the Devil gameplay, so I'd recommend that people who've already played through 5 maybe just try playing with Turbo Mode right from the start. Turbo Mode isn't the only new mode, though. We've got more. You'll figure this out right from the picture, but this is the legendary Dark Knight mode. Look how awesome it is, right? Look at all these bad guys. So, 4 had this mode as well, but the step up in hardware capability this time is quite impressive, so we're able to throw a huge number of enemies at you right from the start. It looks like a completely different game, so yeah, like fancy hardware and a couple of extra modes. But that's it for this game, right? That's all we got for you. Dude, no, you're forgetting the coolest things. This is like the best part, come on. So, by popular demand, we've added Virgil mode, where you can have him as a playable character, so we're going to introduce that now. You know, that's what you're all here for, right? We heard you all loud and clear, kind of. You all wanted Virgil mode, so you're expecting us to show you some, like, gameplay footage as well. And Matt's going like, whoa, hold on. Maybe that's not the best idea from a marketing perspective. You've got to keep some material in reserve, you know? Dude, don't be stingy. Come on, bro. All right, fine. All right, we showed off the basics, so we might as well. Let's show some actual video. Well, all right, first up, it's probably hard to understand just from still images. And while it was in the trailer, it wasn't that obvious there either. So we made a video that shows the same scenes with both ray tracing turned off and ray tracing turned on. This way, you can kind of see how much of a difference it makes. So let's go to the sound, the video. So you can see the difference when you switch from off to on. The reflections change quite a lot, don't they? They become a lot more dynamic. And it really brings the scene together. It makes it a lot clearer. The dark and the light areas pop a lot more. Kind of the contrast is much clearer. So it makes for a cleaner image. Also, do you see how it's calculating how the light is bouncing off of things? That is called real-time ray tracing. It makes you wonder how those reflection effects worked without it, right? Easy. The old effects were powered by the blood, sweat, and tears of the dev team. Ooh, these atmospheric effects are really nice too. Right, next up is Turbo Mode. It is something that you know and love from the special edition of 3, Back Again from the Grave. So every time, you know, people are always asking for it. So what's the original point of the Turbo Mode? Well, originally it was from Street Fighter 2 Turbo. Of course, but back when we were doing the PAL edition of Devil May Cry 3 for European PAL standard TVs, they ran at 50 hertz. So to make sure that version had the same gameplay experience, we ran the game internally at 1.2x speed. That way, when the game ran at 50 hertz, everything still moved the same as on the Japanese version, which was 60 hertz. So we did that for the first time with DMC3. So playing at 60 hertz with 1.2x boost turned out to be a lot of fun. And so we decided to end up leaving it because it was very fun. So, and this time it is the same speed, right? Yeah, it is. We tested at 1.32, but it just felt much better at 1.2 in the end. Matt's adding that that's the only sort of thing a legendary director and planner could figure out. And let's move on. Sorry about that. Quick, let's have a look at Turbo Mode in action. We made a nice video for it.
So this is a Nero, and you can see the same combo with turbo mode on and off for comparison. So you totally did this like two consoles and like a controller in each hand, right? No. So like we recorded it once, then we turned on turbo mode, and then we did it again. So, you know, just plain and simple, that's the easiest thing that we did. So, okay, yeah, V's movement also makes the difference really obvious. You can see the difference in the distance that they're traveling in the same amount of time. Doesn't it feel weird, though? Like, once you've played with turbo mode on, kind of going back to regular mode must feel pretty easy. Yeah, it feels really incredibly slow. You're like, dude, was it always this slow? Yeah, once you get a taste for turbo mode, there's no going back. And that's, you know, probably that feels why so many fans have been requesting it. By the way, Itsuno, you have another mode for us too, right? That's right. It is the legendary Dark Knight mode. It's an exciting mode where a huge amount of enemies will come at you. We're able to... I think we're able to show you that on actual hardware today. Kumabe, are you ready to do this? I'm super nervous, but yeah, I'll give it my best shot. Press start. Wow. Dude, look at all of those enemies. Isn't this Mission 1? Yep. I've never seen this many guys show up on Mission 1 first. And look at Nero. Looks like he's got like these wings on him too, right? Yeah, that is his super character form. If you want to just play around with the legendary Dark Knight mode, using a super character is the perfect difficulty level. If you want a bit more difficulty, you can use a normal character. And then if you want to make life really difficult for yourself, you can play with no power-ups and so on. So, using super characters makes your attack radius a lot wider when you're using super characters and a Devil Trigger. Yeah, Devil Trigger does make things a lot easier. Rather, you know, if you don't use Devil Trigger or other crowd fighting tools, you'll probably really struggle in this mode. But if you do play well enough in this, the style gauge fills up really quickly, right? Yeah, it's a great way to collect orbs and a good way to get red orbs. The next gen consoles really pack a punch too, so we're able to get a lot more enemies on the screen than I expected. You know, I doubt it was possible to show this many enemies and still have effects in image quality like this before. On the current gen systems, we're right up against the limits of the hardware with just the regular number of enemies. And I'm not surprised, the graphics are amazing even for those systems after all. Great, shall we move on? Next up is Dante. We're going to use Dante's super character form this time. So normally, you need to clear the main story. On the hardest mode, Dante must die mode in order to unlock Super Dante. But he's really incredibly powerful and probably a really suitable character for a legendary Dark Knight mode. All right, let's go. Whoa. Dude, look at all those enemies. Kumami, how many enemies are there about right now? Probably about 50. You know, it's getting kind of insane over here. Oh wow, you went straight to triple S. That was sweet. Dude, it is quite the party out here in Dante Land. So, you know, last time I played this fight, I kind of think there was like maybe 10 of these guys at most, but now there's 50? Dang. Cavalier is perfect for this situation. Yeah, I can see why. It has a wide area of effect. It's also got some damage resistance as well, so it's very great here. You know, graphically speaking, there's effects flying everywhere too, which makes taking down that many enemies really satisfying. That is next-gen power for you, right? It really feels like fighting a crowd.
So now we've kept everyone waiting long enough. Are we ready to show playable Virgil? Is everything set up? Let's get started already. Matt's like, okay, you have 10 seconds. I will only let you show 10 seconds of this. Everybody's waiting, and now you can hear him counting down the amount of time you have. This is just everybody's getting super excited. Go, show him more. Be more flashy. Do all the crazy things. Two. We're on. And we're over. Itsuno was like, dude, that was not cool. Not cool, dude. Give him more time. So, in Legendary Dark Knight mode, ray tracing, high frame rate mode, and other features, DMC5 Special Edition, that wouldn't be possible without next-gen consoles right from day one. And we also made Virgil playable as well. So one thing that we have done, we've also trying to bring playable Virgil to PlayStation 4, Xbox One, PC as DMC5 DLC. We're planning on taking all the playable Virgil content from DMC5 Special Edition and bring it to the original platforms. So sorry that we don't have any more information for now, but please keep an eye out for more news about that. And you can see him, he's going, I bet people are like, oh, I'll no longer see people chanting Virgil DLC on my timeline. Matt's like, all right, now time to recap. Devil May 5 Cry 5 Special Edition is a next-gen launch title. You'll be able to play it on PlayStation 5 on its launch day, and you'll be able to play it on Xbox Series X on Xbox Series X's launch day. So DMC5 Special Edition also has all of the DMC5 Deluxe Edition content included, which means that the EX Color Pack is in there. You can get the Gerbera GP01, which is an ultra version of Gerbera, and Bloody Palace are all in there from the start. So you don't even need to download a patch, you can just play it straight away. I hope you all enjoy it. And, oh, of course, you can play as Virgil. Virgil. Yes, he is really in there. Stop asking. You have to wait a bit longer for details, but if you can see a bit, of it in the first trailer, and of course there'll be more news coming later on. So, this seems like a good place to wrap things up. Devil May Cry 5 Special Edition will be available on launch day for both the PlayStation 5 and Xbox Series X. The price will be 4,990 yen, which is about $50. DMC5 Special Edition uses everything that these next consoles have to offer, so we hope you'll enjoy seeing what they can do right from day one. Now, for our final thoughts, I'll go first. People have been asking to play as Virgil since DMC5 came out, and even before then as well. So I'm happy we're able to finally answer those requests, I think. It's really nice. So on top of that, I'm thrilled to have DMC5 SE as a next-gen launch title. I'd love for you to get hold of a next-gen console and then find out just what the console can do by playing our game Devil May Cry 5 Special Edition. So next, you, Kumami-san. Alright, it took me about 8 years for DMC4 SE to come out, but this time DMC5's Special Edition is ready for after just a year and a half, so I'm happy that I got to get the Virgil content to everyone so quickly. It's a lot of fun this time around as well, so please play it, and I hope you're all excited for the release day. Lastly, you're up, Itsuno. Hi, I'm Itsuno. Getting Devil May Cry 5 Special Edition ready in time for the same day launch with the new hardware is not an easy task, so the dev team is working really hard right now. I'm in the middle of doing some final testing myself as well. And I hope you all get a chance to enjoy the game along with all of the new hardware, on launch day. All right. Hirai-san. Hirai. I think we're done now, man. Yeah, that was English. Yeah, I think we've said everything we need to say.
I hope we talked. I hope everything we talked about made sense to everyone. So, Mr. Hirai, back to you. And this section will not be interpreted. さあということで、デビルメイクライ5スペシャルエディションの情報皆さんいかがだったでしょうか、はい、ここからですね毎月第1第3水曜日夜8時から放送しております。私どもカプコン TV の MC アメリカザリガニ平井と、はい、アシスタントの池田ショコラでお送りいたします。よろしくお願いいたします。よろしくお願いします、はい、ということで、ゲーム情報たっぷりそしてゲストのトークも入れてですね非常に盛り上がっていきたいなと思ってるんですけども、はい、リモートサポーターの皆さんもしっかりと、準備なさってるんじゃないでしょうか。はい、どうでしょう、見ましょうか。皆さんこんばんは。今日もすごい元気がいい。いいですか、なんかうちは持ってる方がいらっしゃる。うちは持ってます。あ、本当だ。いやーすごいな、マットさんの気持ち皆さん届きました。イエーってきましたけどねえ。いやありがとうございます。ありがとうございます。カプコンカラーの T シャツを着ていただいております、うん、皆さんどうですか、こうつながっていきます、つながるとか分かります、やっていただけますか。やつ ありがとうございます。右の手の指と左手の指がぶつからないようにこう間にこう入れていくんです ね、 そうですね。これをこう何回か繰り返すことでつながるっていうのをね長い間やってるんですよこれ。皆さんつながってますか。おー、ありがとうございます。ちょっといろんな方いますね。知ってる人もいるんじゃないかなって毎回思うんですよ ね、 そうですね、これね。いると思いますよ。いやありがとうございます。じゃあ、指をこう外していただいて、元の定位置に戻っていただければと思います。そろそろ、はい、ありがとうございます。今日もね、最後まで付き合っていただきたいなと思いますんでよろしくお願いします。お願いいたします。はい、ということで、まあ、デビルメイクライ5のね、スペシャルエディションの情報がガツンときましたけども、はい、これはカプコン TV 第3水曜日アシスタントのあやなちゃんはね、もちろん見てたと思うんですけど、そうなんですよね、あやなちもね多分ツイートしてると思うん でそちらも皆さんちょっと追っかけてもらいたい。あのレジェンダリーダークナイトモード、はい、あのあれをあのすごい険しい顔でプレイするあやなちゃんの顔がもう浮かんできますもんね。そうですね、やっぱりその場でね自分が戦ってるような気持ちでやっぱり挑みますからね。うわーって叫ぶじゃないですか。それぐらい彼女大好きですね。ここにいないのが悔やまれますね。本当ですね、うん、さあということで、皆さんも気になってると思うんですけども、はい、今後の続報をみんなで待ちましょう。はい、さあそんなデビルメイクライ5スペシャルエディションのキャンペーンが現在実施中でございます。ショコラちゃん、詳細よろしくお願いします。はい、現在デビルメイクライ5スペシャルエディション発売記念ツイッターキャンペーンが実施中です。デビルメイクライシリーズ公式アカウントデビルメイクライアンダーバー JP をフォローし投稿するキャンペーン対象ツイートをリツイートすると、抽選で55名様にオリジナルクオカードが当たります。さらにコメントコースではことぶき屋のフィギュアブランドアート FXJ より8分の1バージルフィギュアが抽選で1名様に当たります、うん、コメントコースの応募方法は同じくデビルメイクライシリーズ公式アカウントデビルメイクライアンダーバー JP をフォローの上ハッシュタグ DMC5SE から始める次世代ハードをつけてデビルメイクライ5スペシャルエディションに期待するコメントをツイートしてください、はい、こちらの募集期間なんと明日9月28日月曜日13時までです、うん、まだ応募してないという方はぜひキャンペーンに参加してください。はい、ぜひ皆さん参加よろしくお願いいたします。お願いいたします。さてここからはデビルメイクライ5スペシャルエディションの関連情報をお届けしますよ。はい、まずはこちらです、うん、東京ゲームショー2020オンラインショップからデビルメイクライ5スペシャルエディションのポロシャツとパーカーの紹介です。ポロシャツはメインキャラクターのネロ、ダンテ、V の3人をイメージした刺繍が左胸に入ってまして、ワンポイントデザインでありながらゲームを知る人が見れば一目でどのキャラクターかがわかるというクールな仕上がりになっております。こちらのポロシャツのお届けは10月下旬予定となっております。おーい。はい、ここにサンプル。
ご用意してありますよ。ちょっと見てよ、胸のとこにこうマークあるでしょう。で、パーカーの方がメインキャラクター、そして、バージルが愛用している武器をモノトーンで、背面にプリントしたかっこいいデザインのパーカーに仕上がっております。こちらのパーカーのお届けは10月1日以降を予定しております。ポロシャツとパーカーともにご予約よろしくお願いいたします。今持ってるのがこの生地の分厚さの方ですね。すごく温度調節にもてこいの、1枚あると便利です。はい、はい、かっこいいですね、後ろが。そうですね、前はなんか、ね、ワンポイントかな。ワンポイントよ。シンプルでこれこれおしゃれですね。うん、はい、わかるかな。うん、薄でよ。ぜひぜひご予約よろしくお願いいたします。お願いします。はい、続きましてこちらの映像をご覧ください。どうぞ。デビルメイクライシリーズで大人気キャラクターのダンテが超絶クオリティ、驚愕の2分の1スケールで登場です。こちらのスタチューはゲームから飛び出したような存在感を目指してシリコン製の頭部で肌のリアルさを再現しています。また頭髪とヒゲなどは植毛による人工毛、瞳は特注のドールアイを使用しています。さらに衣装には合皮や綿などの布を使用して出題するダンテをファンの皆様にお届けします。なんと明日9月28日月曜日から新宿にございます新宿丸井アネックスの7階プライムワンスタジオギャラリーショップに展示されておりますので、気になる方はぜひ足をお運びください。発売は少し先になるんですけれども、ぜひ受注開始時期決まりましたらご予約をお忘れなく。はい、スタジオの方にすごいなおります。マジでダンテおります。これちょっと僕入りますけど、だいたいわかるかな寸法が。これぐらいの大きさですね。大きいですよ、まあ、2分の1ですからね。私もさっき、はい、一緒に写真撮らせていただいたんですけど、うん、ほぼほぼ私とあんまり身長が変わらなかった。ショコラちゃんで行くとそうですね。この質感はすごい。肌、そうなんですよ、顔をね、そうそうそう、近くで見ていただくと、眉毛の感じとかこうヒゲとか、生えてるやんヒゲ、毛穴とかもね。どういうこと。これ再現されてるんですよ。これ変えるやつですか。変えるようになる。そうですね、すごいですね。はい、ついさっきまで生きてました。何これ、本当に動き出しそうな感じですよね。このなんコートの裾とか、これ本物やん。びっくりしません。これパンツのなんか汚れ、はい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 、ぽいとかありますよね。ありますね、汚れとかも。そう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 、靴もそうなんですけども、これ簡単に言うとおじいちゃんおばあちゃんが見ると話しかける可能性があります。もちろん個人的な意見なんですけど、ありえそうですね。本当にいるんでここに今日。いやこれは寒いねなんて言ってねえ。防犯にもなるんじゃないかぐらいびっくりします。すごいですね。はい、ぜひ皆さんチェックしてみてください。変えるんだ。はい、うおお楽しみにということで、欲しいなこれね。はい、すいません、ちょっと興奮しちゃいました。最後はですね、カプコンストアの情報になります。はい、カプコンのグッズを販売するアンテナショップカプコンストア大阪が2020年11月に心斎橋パルコでオープンいたします。こちらのカプコンストア大阪は2019年渋谷パルコにオープンしたカプコンストア東京に続く関西初出店店舗です。
ここでしか買えない限定グッズも続々登場予定です。今回カプコンストアデビルメイクライ5 DMC モーターホーム型ポーチをご用意いたしました。こちらの商品も含めて店舗の最新情報は今後随時公開してまいりますので速報をお楽しみに。すごい。スタジオにはほらモーターホーム型ポーチ、うん、軽いんですよすごく、ね、あのね、ゲームで見たあの、はい、車こうPV 自分なりのPV 撮れますけどこれでね、ガチャーなんかぶっ飛んでた記憶があるんですけど開くよすごいしっかり開く、ね、ここまで開くのよ。見にくいかもしれない、大きいかもほら、ね、ここまで開くのこれ大事、うん、すごい入れやすいから。私なんかメイクポーチとか、うん、いいかなって思ったり。いいですね、これね、コントローラー1個入れちゃう。あ、そうね、これもあるよ。コントローラーも入ります、全然余裕で。お、かわいい。こういうのね、ついつい買っちゃうんですよ。かわいい、ちょこんとしてて、かわいいです、うん、はい、ということで関西地方にお住まいの方は楽しみにお待ちください。そしてもう一つ、はい、カプコンのキャラクターカフェ、カプコンカフェイオンレイクタウン店では12月18日から1月28日の期間、デビルメイクライ5のコラボを開催いたします。今回先行してネロがギャルソンの格好をしたコラボイラストのラフを公開します。こちらのイラスト含めグッズメニュー企画を今回も皆さんのご期待に添えるよう鋭意制作中だそうです。ご期待ください。以上、デビルメイクライ5スペシャルエディション関連情報でした。はい、ありがとうございます。カプコロンはねずっとこっち見てるんでね。さて、話題はコロッと変えまして、はい、ここからは先日発表されましたロックマン X タイプの情報をお伝えします。まずはこちらをご覧ください。どうぞ。ご覧いただいた通り、本格横スクロールアクション、うん、ロックマン X シリーズに新たな世界観を切り口にした最新作ロックマン X ダイブがスマートフォンアプリで登場します。本作は本格 2D 横スクロールアクションとなっており、ロックマン X のファンだけでなく横スクロールアクションが好きといった方にももちろん楽しんでいただけます。このロックマン X ダイブはロックマン X シリーズのゲームデータが保存されている D プログと呼ばれる電脳世界が舞台となります。その電脳世界 D プログが原因不明のバグにより保存されているゲームデータがめちゃくちゃな状態になっており、プレイヤーは突然現れたナビゲーターのリコに導かれ、現実世界から D プログの世界にダイブ。 D プログで再現できるハンタープログラムの X やゼロなどロックマン X に登場するキャラクターを操作し、イレギュラーデータを倒してゲームデータの修復を目指すというストーリーになっております。はい、もちろんですね、やり込み要素も盛りだくさんでございます、はい、期間限定イベント、フレンドとの協力プレイ、そして、直接ボスと対戦するボスチャレンジや、他のユーザーと毎日切り替わるステージのクリアタイムを競うタイムアタック、さらに他のユーザーとのリアルタイム対戦など、プレイしてもプレイしきれないくらいのたくさんの要素を用意しております、うん、このあたりの詳しい情報はロックマン X ダイブの公式サイトでご確認いただけます。はい、現在事前登録キャンペーンを実施中で、アップルのアップルストア、Google プレイストア、そしてロックマン X ダイブ公式ツイッターの登録数に応じてアプリ内で使用できるアイテムを全員にプレゼントいたします。
最終目標の6万6万じゃあロックマンですね、ロックマンを達成するとなんとキャラクターゼロをプレゼントします。ありがとうございます。さらにダブルチャンスとして、うん、この事前登録期間にロックマン X ダイブ公式ツイッターをフォローしてくれた方の中から抽選で20名様にロックマン X ダイブオリジナルワイヤレスヘッドホン X モデルをプレゼントします。あら、今後も最新情報やさまざまなキャンペーンなどを行ってまいりますので、うんうん、ぜひ事前登録してツイッターのフォローの方よろしくお願いいたします。はい、もうすでに4万は超えてるということで、はい、もうあとすぐなのでロックマンロックオンですね、はい、これいきますね、いきます、いや楽しみでございます、よろしくお願いいたします。皆さんぜひ事前登録よろしくお願いいたします。はい、以上、はい、ロックマン X ダイブの情報でした。はい、さあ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 引き続きどんどんいきましょう。さあショコラちゃん、次の紹介に行く前に、はい、このカプコン TGS ライブ2020のキャンペーン情報、はい、こちらを皆さんにねお伝えしていただきたいと思いますよ。昨日に引き続き、うん、本日もキャンペーン実施しております。まず一つはですね、モンスターハンターライズ、モンスターハンターストーリーズ2、バイオハザード、デビルメイクライ、そしてストリートファイターコミュニティのいずれかのツイッターアカウントをフォローの上、カプコン TGS ライブ2020の期間中にハッシュタグ CTL2020 をつけてツイートしていただいてくれた方の中から抽選で各アカウント2名ずつ合計10名様にデジタルギフトの新定番クオカードペイ1万円分が当たるキャンペーンを実施しております。締め切りは本日9月27日日曜日の23時59分までにツイートしていただいた方が対象となります。さらにもう一つ、本日の番組終了までのどこかで3つのキーワードを発表します。その言葉をすべて順番に並べてできたキーワードをカプコン TGS ライブ2020特設サイトにございます応募フォームに入力して応募してください。抽選で100名様にクオカードペイ500円分が当たるキャンペーンも実施します。こちらの締め切りは明日9月28日月曜日の朝9時までです。はい、これなかなか良くてですね、うん、アプリ入れなくても送られてきたこの URL、はい、こちらをですね、タップして支払いバーコードを表示するだけで簡単に使えちゃいます、はい、皆さんぜひ応募してゲットしてください。はい、ということで早速本日一つ目のキーワードを平井さんの方から発表してもらおうと思います。はい、ちゃんとみんなに紹介するぞ、はい、まずはこちらだ、ダダン、イ、カタカナのイ、そうですね、何のイでもいいと思います、はい、イです3つのキーワードを今日の番組の終わりまでに出しますので、引き続き最後までご視聴お願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。はい、ということで続きましては皆さんお待ちかねのこちらのステージになります。塚本さん、よろしくお願いいたします。お願いします。はい、平井さん、ショコラちゃん、ありがとうございました。Thank you, Mr. Hirai and Ms. Shakura. 皆さん大変お待たせいたしました。And thank you all so much for waiting. We have one last title to introduce to you after Devil May Cry 5 Special Edition. And it is this. Yes, that's right. It is Resident Evil Village scheduled for release in 2021. So, this presentation is being interpreted live into both English and Chinese. That's me. If you are interested, please visit Capcom's official TGS website or keep listening. This is going to be the last section that is interpreted tonight, so just be aware of that. Now, here to tell us about Resident Evil Village are its producers, Tsuyoshi Kanda and Peter Fabiano. Hey, good evening, everybody. I am the producer of Resident Evil Village. I am Tsuyoshi Kanda. And I'm Peter Fabiano, also a producer. Hey, everybody. Thanks for watching. よろしくお願いします。はい、よろしくお願いします。はい、今日は皆様にバイオハザードビレッジを始めます。So, I'll be talking about Resident Evil series information, especially Resident Evil Village.
Great. I can't wait to hear what we have in store. So what would you like to show us first? So in today's first segment, we'll primarily be reviewing info and talking about Resident Evil Village. It's going to be talking about information that we talked about the other day, mainly in the beginning. Then after that, we will have a talk segment with a special guest, Kano Eiko. That part will not be interpreted. So before we do anything else, check out this latest trailer. Mom, move! Chris? What the hell? Take him away. In life and in death, we give glory. The bell tolls for us all. They're coming again! Mia. Quit being so paranoid. Long ago, a young girl went with her mother to pick berries for her father, who was hard at work. But the forest greeted them with a dark, cold silence. The bushes empty. Yet determined to find the berries, the rascal broke free of mother's grasp and vanished into the trees. Mother's worried cries faded fast as the girl ran on, over vine, under branch. And into the forest deep. And into the death. We give you glory. Father Miranda. It's just a local tale. If it's just looking, window shop away. Wow. That was a really cool trailer. Everybody's excited about it. It really stirs up the imagination. Yeah. So I can't really say that much just yet, but we'd like to talk about more things today. So we'll mostly be talking about some basic premise before we dive into the details. So, to start with, this game's story takes place some years after Resident Evil 7. Just like Resident Evil 7, players will assume the role of Ethan Winters, who's now living, he's been through a lot. And now he's living peacefully with his wife, Mia, after the events of the previous game. But at that piece that they made gets shockingly shattered by Chris Redfield, who has helped Ethan in the previous games. Wow. Why would Chris do that? So after watching this trailer, I bet you're probably wondering what those guys dressed in black were up to and what Chris's motives could be. Yeah, I think that's probably the thing that I'm most wondering about. So,
We will have characters from Seven, Chris, Ethan, Mia. But how does the events in this new game change the dynamic between these characters? We can't disclose any secrets right now, but we hope you look forward to more information. In terms of the setting for this game, as the title implies, this game takes place in a desolate snowy village where all sorts of drama unfolds. In the front, you can kind of see the village, but in the back, you can see this big castle-esque structure. Yeah, the village plays a key role. You can probably call it another main character for this game. Now we have the creatures that are lying to wait to numb on unwary trailers. As we saw just now, they move quite fast and they're very aggressive. And you can see here and from other places, it seems that they're holding weapons. They appear to, from what you can tell you, is they move oftentimes in packs and they can be pretty hard. Right? If they're moving around in packs, they're probably really hard to dodge and avoid and fight. But even in this monster-infested village, there are some various revenants that players can expect to encounter along the way. What sort of events will you see? What sort of adventures will you go on with these villagers? You have to look forward to that. So you can see on the left, the bottom, this guy. During the trailer, he said, you know, like, it's free to window shop, basically, something like that. So maybe he's somebody who's going to sell you things? Maybe. I hope you look forward to more information. Those people on the right, those villagers, you're probably wondering what they're up to. They're like holding their hand, they're holding hands and like doing some sort of crazy ritual or spell. So I am really excited. Like, what sort of things are they doing? I want to find out. This is all really exciting, but is there anything else you can tell us? I think that's about all we can tell you about today, sorry. But the other day, Pete, director Sato, and the art director Takano made a making of video, which is now available on their official website. So you can go check that out if you want to see more information. In it, we cover a bit about what concept and themes we were inspired by during the development process. You know, after this, we'll be playing the behind-the-scenes footage again during our live talk with Kano Eiko. Unfortunately, that won't be interpreted as well, sorry. Wow, it sounds like there's a lot of information there. So next, we are currently developing this game with next-gen consoles and PC hardware in mind. But there is also a question of how we can bring a similar satisfying experience for players of PS4 and Xbox One. We are still thinking about how we can achieve this, and you know, while we can't promise you that much, we will do our best to give users of previous gen systems a chance to enjoy it as well. Hopefully you can have some more information on that soon. Wow, there's so many things to look forward to. So I hope you keep working really hard on the game. Yeah, we're doing our best. So is that about it? That's about it we have for Resident Evil Village today. Sorry. Wow. So I guess that means we have some more information coming in the future. But what's coming up next? That's right. Well, we have the 25th anniversary of Resident Evil coming up next year on March 22nd, 2021. We're here to kick things off with it right now. Wow, has it really been 25 years? Wow, 25 years. I think that was when the first Tokyo Game Show was held. And they're talking about, do you know Namie Amuro, who is a pop star who was popular around that time? So she was like popular back then. So it appears that our MC, Tsukamoto-san, it was more of her mother's generation. And he's like, yeah, kind of adding that I was just a college student back then. Wow, that takes me back.
So Peter is adding that, you know, here's some logo and artwork that we've made to commemorate the 25th anniversary. Wow, this looks great. Look at all these people. It looks like everyone's here. Yeah, in the 25 years of the Resident Evil titles, Resident Evil series, we've released a total of 141 Resident Evil titles. And we've sold over 100 million copies of Resident Evil games. The fact that the Resident Evil franchise hasn't been able to continue for so long is because of the enduring support of its fans. So I'd like to take this opportunity to thank all of you. We're really grateful. Wow, 140 titles? That's insane. Can anybody, Kanda, can you say all of them? He's like, no, man. I doubt anybody can name all 141 titles. So we have some more content planned to celebrate the series 25th anniversary. So we also have some physical things that we're thinking about doing. So physical products that we're thinking about producing to help our fans celebrate this 25th anniversary. So we hope you look forward to more information on this. Thanks. Well, next year, so Village is coming out, and it's the 25th year anniversary. It's going to be a really exciting year, won't it? So just like that, it looks like we're about out of time. Before you go, could you give us a final message? Let's start with you, Peter. Thanks again for watching, and we hope you continue to be fans and stay tuned for more. Thank you. Peter, Kanda, you're up last. Thanks for watching. Now, talking about Resident Evil Village, I'm really sorry that we can't tell you too much. But we hope that, you know that there will be lots more information coming and that you're going to be excited to see and hear more information coming up. And we hope that you will help be with us and celebrate the 25th anniversary of Resident Evil series as well. And definitely make sure to watch the talk part, the guest talk segment we have with Kano Eiko coming up as well too. Thank you. So thank you both of you for today. Wow, there was so much info in that presentation. So we have Resident Evil Village and Resident Evil 25th year anniversary. So I think that next year will be a memorable and an unforgettable year for fans of the Resident Evil series. So more information will continue to be released on our official stuff, so stay tuned to that. Now, we have one more special piece of news to announce today, brought to you by producer Hiroyuki Kobayashi. Hi, thanks you for having me. I am Hiroyuki Kobayashi. So I hope you so this is actually not about Village, this is about something completely different. That it's a surprise, and I hope you're excited to find out what it is. So it's big news. What is it going to be? So this is going to be the world premiere of this footage. Please take a look. Wow. What was that?
All right, I will tell you. ちょっと驚いたんですけれども。You know, this really surprised me. Is that like a, is this going to be a drama or like a TV show? Can you tell us about this? Sure. So what you saw is a first look at an episodic CG series of Resident Evil titled Resident Evil Infinite Darkness. I have the pleasure of serving as executive producer.In terms of what it's about, the story revolves around two of the franchise's most popular characters, Leon S. Kennedy and Claire Redfield. So where was Leon fighting zombies and what was Claire investigating? For now, it all remains a mystery. Oh, sorry, I think I got ahead of myself. Where was Leon fighting zombies and what was Claire investigating? For now, it all remains a mystery.Sorry about that. I can't say anymore. Sorry. So, TMS Entertainment is producing the series, while Cubico, which worked on the 2017 CG film Resident Evil Vendetta, is in charge of creating the full 3D CG animation. Next, let's take a look at this teaser image.Oh wow, this looks so cool. I love this kind of dark feel of this. I'm glad you like it. Here we have Leon in a suit and Claire in a leather jacket. It's like a really striking shot of the two, huh? It's kind of rare to see Leon in a suit. And this is a new outfit for Claire as well. I think she looks really good in it. Likewise, the background is really like,Really a Resident Evil kind of background, huh? はい、ということで紹介しました。So, that was the episodic CG series, Resident Evil Infinite Darkness. It will be coming to Netflix worldwide in... Yeah, worldwide in 2021. I hope you look out for more information. So, I guess there's still a lot of things you can't say, right? He's like, yeah, this is our first time revealing it, so we can't give away too much just yet. Yeah, that was really fun, right? I'm excited. We've got some really cool visuals to bring to you. So, before I bring this to a close, do you have any parting words for our viewers? Yeah. I couldn't be happier finally being able to announce Resident Evil Infinite Darkness to all of you. There's still plenty of work left to do, but rest assured that we're doing everything we can to make sure it turns out great. Right now, I can't discuss who the leading staff members or anything else about the story or characters, but we'll have more details to share in the future, so please keep an eye out for news on the official website and Twitter. Info on the series and the video that you saw before will be available, will be uploaded onto our website at 11 p.m. tonight, Japan Standard Times. My time here today was short, but it was really fun. I appreciate everyone is... So, I am a Resident Evil staff, so I am going to be celebrating this 25th anniversary with you guys next year. And it's going to be a very... this Infinite Darkness is going to be a very memorable product for me as well. So, I think I'm going to be able to release a lot of really cool stuff, and I think I'm excited to see more information. Thank you guys for watching. Wow. A game and a episodic CG drama TV show. There's all sorts of really fun stuff to look forward to. I hope you're all excited. So that is all the information we can share with you today. Next up is Kanda, Peter, producer, Mr. Kanda, Mr. Peter, and Kanda, Kano Eiko. For a talk, special talk guest segment, excuse me. And goodbye. ね、さあ皆さん、バイオハザードビレッジの情報いかがだったでしょうか。ここからはですね、私、カプコン TV MC のアメリカザリガニ、平井と。はい、私、アシスタントの池田ショコラがお送りいたします。よろしくお願いいたします。はい、よろしくお願いいたします。さあ、ここからですね、私たち2人だけではございませんよ。はい。先ほどまで出演していただいたこの方々に来ていただいて。その前に平井さん。え、何ですか？
リモートサポーターの皆さん、ちょっと一回声かけてみませんか。ごめん、みんなありがとうございます。ごめんね。まだみんな眠くないですか。皆さんどうですか。元気そうですね。元気、ありがとうございます。ポーズ取っていただいてごめんね、俺すっげえ台本飛ばしちゃったすいません。大丈夫です。よかったよかったね。はい、皆さん最後までよろしくお願いします。お願いいたします、うん、じゃあね、はい、早速来ていただいてるんで、はい、こちら自己紹介していただきましょうかね。そうですね、うん、ご無沙汰でございますよ。バイオハザードビレッジのカンタプロデューサーと同じとビートプロデューサーにお越しいただきました。じゃあ、はい、改めて自己紹介していただいた方がいいかな。はい、ネームが出るはず。はい、はい、皆さん改めまして、こんばんは、バイオハザードビレッジプロデューサーの、カプコンの神田です。よろしくお願いします。よろしくお願いします。よろしくお願いします。そしてご無沙汰しております、同じくプロデューサーピートと申します。よろしくお願いします。よろしくお願いします。ね、もうこっからですね、はい、もう一押し、もう一押しですね、バイオハザードビレッジをしたいなと思ってるんですけども、はい、まあ関するトークを中心に盛り上げていきたいなとは思ってるんですけども、はい、いやでもゲストがいるんですよね、はい、そうですね、うん、はい、なんか前作、うん、セブンはこう一軒家が舞台だったじゃないですか、はい、で今回はこう、うん、一軒家越えて村がビレッジがこう舞台ってことで、うん、ちょっとさらにね、どんどんもっとセブンよりも怖くなるんじゃないかなって思ってて、なんか一見こう静かそうな村に見えるんですけど、うん、こうその裏の顔っていうかどう表現するのかがすごい楽しみだなっていうふうに、はい、これアナウンスの映像と今月公開したPV2 見ていただけるとお分かりになると思うんですけど、やっぱりその静かな、まあ、乾燥にやっぱりいろんなものがやっぱ潜んでる、はい、はい、まあ、そういった雰囲気、あとはそのスケール感っていうものが、うん、感じていただけるんじゃないかなと思っておりまして、楽しみ、はい、はい、ぜひぜひそういった村を起点として今回のビレッジ、はいはい、バイオハザードビレッジは、うん、ストーリー、ゲームプレイが進行していくという形に、はいはい、なっております。うん、情報をねたくさん聞き出したいところではあるんですけども、はい、なかなかね言いたいんですけど言えないみたいなね。そうですよね、はい、もうね、聞きたいんですけど、平井さん、ショコラさん久しぶりなんでいろいろこう話したいんですけどね。ほんま久しぶりですね、はい、ほんま久しぶりですねいや今後ねちょっとずつ情報を教えていただければと思いますよ、はい、はい、楽しみにしております、はい、さあさあさあということで、はい、本日ですね、ここで、はい、ゲストの方をお呼びしておりますので、うん、早速来ていただきたいと思います。誰なんやろ。皆さんの心のオアシス的存在、お笑い芸人の狩野英孝さんです。よろしくお願いいたします。どうもよろしくお願いします。よろしくお願いします。どうも、心のよろしくお願いいたします。オアシス、オアシス、狩野英孝です。お願いしますオアシスになっている今なもうそう、豹変したの。いや、そういう豹変したっていうか、まあ、うん、僕ツイッターで、はいはい、そこいうふうにちょっと自己紹介してて、うんうん、まさかそこがピックアップされるとは思わなくてちょっとびっくりしましたけども、チェックしておりました。ちょっと待って、忙しいのによう来てくれたねいや全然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 ですよ。え、眠くない？全然大丈夫です、全然大丈夫です嘘はい、バキバキです今日バキバキいろいろ情報聞けるって聞いたんで。いや、まあそうですけど、うん、はい、狩野さんなんですが、芸人さんとしてはもちろんなんです、はいはい、なんですけども、今日 T シャツもね着てらっしゃるんですが、ご自身の公式 YouTube チャンネル栄光 GO の方で数々のホラーゲームプレイして、もう今大盛り上がりっていうことで。いや、もう、はい、本当に、うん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 、僕ゲーム得意とか上全然そうなんじゃないんですけど、そうですね、でもやっぱこのバイオハザードそうですね、もうさらっとなんかちょっとまあまあまあ、チクってきますけどね。いつも本当見てるんですよ、ね、私、ね、なんなら今日もここに入る前にお友達のお家でお友達と一緒に栄光号を見てたぐらい。あ、本当ですか。なんかそういう集いがあるみたいですよ。でも上手じゃないんですけども、このやっぱバイオハザードこうやりだしちゃうとやっぱハマっちゃって、うん、はい、これは絶対最後クリアするまでは終われないぞっていう感じで、今下手なりに一生懸命やっぱここプレイさせていただいて。ありがとうございます、はい、いやいや本当にありがとうございます。 RE3 から始まって RE2、 RE7 惜しかったですね
よく知ってますね。もちろん。いや、はい、これどんだけみんな見てるか。ちょっと待ってください。いやすごいね、見ますよね、それはね。全員見てます。はい、うん。ちょっとすみません、クリーチャーとかあの変なあだ名つけないでください。さあさあチクリと来たこれ。もずくとかね。あ、まあやっぱりそれぞれね、自分の思ったままやっちゃうのかな。そうなんですね。やっぱちょっとなんかやっぱね。感情移入しちゃうんですよ、僕バイオハザードって。もう本当に自分がそこでプレイしてるような感じになっちゃって、ちょっと待って、本当にそこでプレイしてるのは事実だよね。要はその世界の中に入って、世界の中に入っちゃったって、分かる分かる、みたいな感じになっちゃって、やっぱね、没入感がありますから。またそのプレイをみんなが楽しんでいるんで、ありがたいですね。すごく、そうですね、ね、ホラーでもあるんですけど、はい、楽しく見れる、ええ、やっぱね、この辺りをね、ゴージャスがかなりシビアに見てるんですよ。そうなんです、そうなんですよ。なんかライバル視してるみたいで。マジっすか。はい、もうさ、カノ君のチャンネル見た時に、平井さん、あれやばいっすよ。取って代わられますね、また。いやもう僕はもう本当にそのゴージャスさんたちでもう他の先輩芸人たちでそのゲーム配信のこのなんかずっとやっぱ気づいてきた人たちだから、僕はずっとそこにやっぱリスペクトはしますからね。なるほどね。はい、その強い思いが、思いあります。本当に尊敬しております。いやだってゴージャスさんやめてください。本当に、いや、その思いがチャンネルの登録者数につながってるわけだから。ありがたいです。いや、みんなね、楽しく見てますよ。はい、いやね、こんなに熱い思いでプレーされてる方はなかなかいないということで今日来ていただいたんですけども、はい、まあ言ってもね、バイオハザード誕生してから25周年を迎えるわけですから。25周年、はい、神田さんね、本当にそうですね、感慨深いですね。すごい長い期間ですよ。はい、うん、25周年。あの、先ほどもね、お伝えした通り、あの作品数でいうと141作品が、そんなにリリースされてます。すごい数。はい、141、はい、まだまだ3作品、2.9 作品しかまだプレイされてないんで、ね、はい、全然赤ちゃんですね。まだまだいけますよ、あと140。楽しみがなんかいっぱいあるんで嬉しいです、逆に。はい、いや、ずっとできるんよ。そうですね、はい、あと、あの連続 CG ドラマのバイオハザードインフィニットダークネスも非常に楽しみなんですが、さっきね、はい、そうですね、はい、バイオハザード RE2 の、 あのレオンと、クレアも、活躍しますので、こちらも楽しみにお待ちいただければと思います。いや、すごいな、はい、配信で見れるわけですから。またこれね、はい、狩野くんが同時配信してのみんなで見る配信みたいなね。そんなんもあるかもしれないですよね。楽しみですね。はい、RE2 もね、あのプレイされていかがでした。いや、僕、はい、やっぱめちゃめちゃやっぱ怖かったですね。怖かった。あのやっぱあの窓から、うん、はい、言っちゃってネタバレになるかな。あのね、多分ね、これ見てる人大体みんな終わってるかもしれないですけど、そうですね、そうですね、窓からとある、はい、なんかこう、まあ、ゾンビ、まあ、ゾンビが出てくるんですよ。それがね、やっぱ怖くて。大体そうやないか。それをやっぱこの板で塞がなきゃいけないですよね。あれだいぶ進んでから気づいてましたよね。そうです、そうです。これかみたいな。そうです。でも分かります、確かに。ね、この板使うのかよっていう。そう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 。本当？いや、やっぱ分かんなくて。はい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 。やっぱ結構やっぱ苦戦してたんですけど、はい、やっぱそこを発見できた時の喜び。そうなんですよね。はい、なるほどね。あれはもう最高ですね。あと、あのタイラントが出てきてね、はい、あの打って帽子が取れて、もう、 もうその時のリアクションがもう、あれはでも狙ってますもんね、カプコンさんね。まあまあ、そう。飛ぶのは飛ぶと飛んで、うん、ネタバレなんのかな。あのそこもネタバレ。髪がないんですよ。知ってるわ。みんな知ってるよ。どこまで言っていいのかっていうのやっぱ。ああ、そうか。そのラインがわからないですよね。でもね、ある程度は言って大丈夫、大丈夫ですか。ほぼ言って大丈夫だと思うんですけど。いや、いいですね、神田プロデューサーの目がね、ちょっと怖い。お前分かってんやろうな、お前。ありがたい限りです、本当に。ありがたい限り。はい、うん、よかったよかった。盛り上がってますよ、おかげで、うん、はい、ね、セブンも頑張ってくださいね、あとちょっと。あと、はい、もう少しなんですよ。もう少しです、もう少しです、はい、もう少しクリアできるんで。どうですか、セブンやってみた感想、率直な。セブンはね、本当このバイオの歴史を塗り替えましたね。ああ、そうですよね。やっぱりこの、なんていうんですか、何視点って言うんでしたっけ。あ、視点ですね。FTPS? あの、いや、多いわ、なんかすっげえな。主観だったり、いろいろこう、はい、ね。だし、はい、で、またそういう感じがより
より本当にこの世界にそのゲームの世界に入った感じが、はい、今まで以上にやっぱありますし、僕も本当結構やっぱ難しくて、やったあと次ぐらいで次のプレイぐらいでゴールできるんで、はい、ちょっと楽しみです、エンディングは本当楽しみです、はい、まだでもね本当まだこっからあとどうやって回収していくのみたいなあるんですよ。だってまだまだ謎だらけなんですもん。僕がまだやあその僕がやってるまだ段階ではね、はい、分かる分かる、はい、分かりますよ。これどうやって回収していくんだろうっていう。いやだから、今我々から見てると昔からタイムスリップして来られた人そうですね、実は平成の後令和になるんだけどっていうのをみんな知ってるのに、ね、そうかそうかそうか、いや 逆に言うとあの頃僕らもそうだったっていう、うん、懐かしい気持ちでね温かく見守ってますよ本当バイオクリアした人本当そうですよね皆さん。そうあの今プレイしてる人たちに対して本当温かくて、うん、そうですね、配信とかしてもやっぱコメントとかでも、うん、頑張れとか負けるなとか、うんうんうん、あ後の方にヒントあるかもよみたいなとか、はい、そうね、なんかね本当にみんな優しいんですよ。いやいやもう本当にコメントね、はい、ほとんど狩野さんスルーしますけど、はい、あのめちゃくちゃ教えてくれてますよねピリッと、まあまあまあ一緒に見てるんですかね。そうできればこう自力でやりたいですよね。わかりますわかりますよ、はい、でかります。あのやっぱあの本当に詰まった時にね、うん、ご覧になられてますもんね。そうそうそう、ヒントをいただきながらちょっと、はい、いや楽しいゲームプレイをね、はい、でそのセブン踏まえての今回、はい、ビレッジなんですけれどもいかがですか。いやまあめちゃめちゃ楽しみは楽しみですけども、だってさらにこうバイオハザードどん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 レベルアップレベルアップレベルアップ進化していってるじゃないですか、はいはい、やっと僕まだセブンのまだ後半ぐらいなんでその気持ちがついていけるかなっていう感じ、はい、で多分想像してもそれを軽く超えてくるでしょうし、もうだから楽しみでしょうがないです。もうあの期待していただければと思います、うん、はい、まずはセブンで、はい、そうですね、セブンをちゃんとクリアしていただいて、はい、ビレッジに備えていただくと、はい、はい、そうですね、そっからですね、うん、はい、大切でございますよ、はい、さあこちらの作品に関してもね続報をお待ちいただければと思いますさあ続いてはですねバイオハザードビレッジについての話をどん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 深めていきたいんですけども、はい、先ほどのステージでお話がございました、はい、メイキングを見ながら投稿していきたいなと思っておりますんで、はい、カノさんまだご覧になられてないですよね。ないです、はいはい、ぜひじゃあここで、はい、うん、ここにいるピートと、はいはい、あとは、本作の、ディレクターの、佐藤、アートディレクターの高野の、うん、インタビュー映像、まあ、メイキング映像、はい、ご覧いただいて、うん、まあ、ビレッジの、魅力を感じていただければと思いますので、はいはい、よろしくお願いします。こんなとこまで作り込んでんだみたいな、堂々それ以上の怖いパートは必ずある。 Beautiful yet terrifying、恐ろしく美しい村、イーサンの全てを描ききる作品。このロゴをご覧いただくとですね、あのローマ数字の8がデザインの中に含まれているんですけども、まあ、バイオセブン作った時にそのイーサンというキャラクターは、まあ、バイオセブンの、まあ、瀬戸な続編、がこのバイオハザードビレッジになります。今あのディレクターがあの語ってますけれども、あの主人公はあの引き続きセブンから同様イーサン・ウィンターズになります。はい、でこちらのあのバイオハザードビレッジなんですけれども、イーサンシナリオの完結作品になります。続きの作品作るとしたらやっぱ主人公はイーサン以外に考えられないだろうなと思って、それはかなり早い段階で決まったと思ってます。ビレッジでは当たり前ですけど、セブンと同じか同等、あの RE セブンとですね同様のあの RE エンジンで開発をしておりまして、あのまあもちろんチューニングを重ねたあの RE エンジンのパワーを駆使して、さらに没入感あふれる体験になるべく、あの我々開発チーム一度頑張っております。はい、and really grew them in scale for Resident Evil Village. Not only did we up the graphics and elements of survival horror, but はい、そうですね。なんか僕もいろいろ言いたいんですけれども、ネタバレ言ってしまいそうなんで、ちょっとこうやめときます。あ、そうですよね。これは本当に怖いのか。マシンのパワーって感じます。やっぱり。そうですね、あのやっぱり、今次世代機っていうところで言います、そのあの次世代機 の, あの、まあ、スペック機能っていうものを、あの、まあ、我々としてはあのやっぱり最大限あの活用すべくですね、あのしっかり、
まあ作り込んで、やっぱり没入感でいうとそのまあローディングであったりそのまあグラフィックですね、あのレイトレーシングも含めてですけれども、あのそういった部分っていうのはあの非常にあの力強いまあパワフルな部分を感じますし、それがやっぱり今回あの直接あのユーザーのゲームプレイ体験にまあつながるというところでいうと、あのやっぱり 3D オーディオとかそういった部分も含めて本当にあの楽しみなあの次世代機あのこのビレッジの作品になるなと感じてます。はい、じゃあ 3D でサウンドを感じるとカノー君のリアクションはもっとすごいものに、多分ね今こうね、ある一定方向しか向いてない部分が多分いろんなところを見ながらのリアクションなんじゃないかなと思います。やばいっすね、それ。どうなっちゃうんだろう、カメラ台数増やさなあかんね、自分撮ってるね。エイコーゴー 3D みたいな感じで。そっちもその困難に対して工夫して立ち向かっていって攻略して、あの本作なんですけれども、まあコンセプトがですね、あの死に物狂いのサバイバルホラーということで、今カノさんの方も配信いただいているのバイオセブンがですね、あのかなりホラーに振り切った作品になっている一方ですね、あのバイオハザードビレッジはあのよりアクション要素というのをあの取り込んで、あのもちろんあのホラー要素もあるんですけれども、あのアクションのあのコンバットもしっかりとあの歯応えがある作りになってます。はい、じゃあたくさん戦えるわけですもんね。そっか、カノ君大丈夫ですね。難しくなるってことですよね。まあ大丈夫です、あのそこはあの、しっかりやり込んでいただければ、やっぱりもう本当にあの、このメイキングでも、まあ、ディレクターがあのバイオハザードはあの、プレイする、まあ、ホラー映画だと、はいはい、いうことをあの言ってるんですけれども、はいはい、やっぱりあの触ってもらってなんぼっていうところもありますので、はい、ぜひたくさんプレイして慣れていっていただければ。確かにやっぱこうちょっとずつ慣れてくるとうまくこう、はい、あの、うん、頭にこう当たったりとか、はい、それもなんかあちょっと上手くなってきてるぞっていうなんかエイムすごい、はい、あそうエイムです、エイム、エイム、うまくなられてますよ。あ本当ですか、はい、コメントも皆さんあの書かれてますからね、うん、はい、やっぱそこはね進化してますカノ君は。本当ですか、はい、で今ご覧いただいてるのがですね、あの絵本の、部分なんですけど、はいはい、まあ、あのここであのアートディレクターも語ってはいるんですが、あのまあこの、 あの絵本がですね、あのまあ中に登場するあの少女が何者かにこう導かれるようにこう奥へ奥へと、あのそしてまあ危険へとまあ進んでいくのがまあ見て取れるんですけれども、あのまあまるでこうイーサンがね、あの過酷なこう探索業の暗示を受けているような感じ の、 あのイメージ持っていただけるかなと思います。やっぱりそうですね、イーサンっていう一人の人間の物語を、イーサンっていうそのキャラクターの一つの、うん、イーサンの全てを描き切る作品だと思ってます。これがもうあのディレクターの思いですから、セブンで作り出したイーサン・ウィンターズっていうのを最後まで見届けたいと、うんうん、それがヴィレッジの一つの軸かなと。パッション伝わりますね。ね、伝わりますね。はい。いや。カノ君にやってほしいな、はよ。やりたい。そうですね。いろんな体験、いろんな場所で戦うんやろうな。ですね。それでなりきってもらいたい。なんか新しい、うん。どういうモンスターが出るんですか、モンスターというかゾンビ、なんていうんですか、ね、もうあだ名つけるクリーチャー、クリーチャーね、変なあだ名つけられるんだ、もうなんか難しいからそうね、変なあだ名つけないです思ったも、うん、もうやっぱそのクリーチャーに僕親しみをやっぱ、はいはい、やっぱ抱きたいんで、はい、やっぱあだ名で呼んだ方がやっぱすごくなんかこうこっちもグッと入ってくるんで、はい、結構新しい新キャラみたいな敵も出てきますか。そうですね、はい、出てきますね。どんなもんですか。この後ね、でもちょっとあの、うん、カノさんがどこまでこう、はい、バイオを愛しているかっていうのをこうあの見せていただければちょろっとこうお見せしたいなと思ってます。ちょっとね、あまりそのペラペラ喋りすぎちゃうと、はい、バイオハザードビレッジあのグローバルなね展開しておりますので、海外のあの社員さんに怒られちゃったりするんで、お二人が、なるほど、そうだったら狩野さんがもうカプコンできになりますので、狩野さんも厳しい、はい、あんまり
聞きすぎは、はい、あ、確かにショコラちゃんの言う通りで全世界に怒られるんですよ。そうなんですよ。本当世界ですもんね、このゲームってね。そう、世界なんです。本当にもうチャンネルバンでございます。はい、せっかく集まってもらったのに一からまたやり直さなきゃいけないみたいなこともありえるかもしれません。大変ですよ、それ本当に大変でございます。でもね、楽しんで、大変ですから、はい、大変ですよね、はい、楽しんでいただくのはもう本当に楽しんでいただきたいと思いますね。はい、いやいやいやまあでもね、せっかくね、うん、カノ君も来てくれたしね、はいはいはい、ショコラちゃん、これ何もなしで帰るというのはね、はい、今のメイキングも良かったですけども、はい、神田さんいかがですか。そうですね、まあいろいろ今日、何ができるのかっていうのを、はい、まあ社内でも検討させていただきまして、はい、まあせっかくカノさんもゲストでお越しいただくということでですね、うんうん、まあ我々の上の、はい、上司にもこう頭を下げてですね、はい、まあ、持ってまいりました。上、実機プレイの方を、はい、ですね、体験いただきたいなと思っているんですが、いや、マジっすか？ですがちょっとこれ条件がございまして、はい、まあ、ゲーム画面に関しては、はい、まあ、プレイをしていただく、まあ、カノさんにだけ、まあ、お見せする形ですね、うんうん、視聴いただいている方には英語にはなってしまうんですけれども、音声、とあと、このカノさんのスーパーリアクションを持って楽しんで、いただくような形で今回はゲームプレイの方、お見せしたいなと。いや、素晴らしい。ちょっと待ってくださいよ、これいいんですか。いや、ありがとうございます。マジで、いや、カプコンさん、ありがとうございます。はい、カノ君はプレイできるが、そのプレイしている画面はみんなには届けられないと。そうなんですよ、はい、届けられるのはカノ君のリアクションのみですか。あと音声、音声、音声はちゃんと、はい、音声もいいと、はい、なんかカノさんちょっと贅沢すぎません？ちょっと、ちょっと待って、ちゃんと、ちゃんと実況して、今こんな感じです。ちゃんと皆さんの頭にちゃんと浮かぶように実況しますから、はい、ここプレイしたいっていう熱意は本当にちゃんとありますか？ありますよ、だってEさんの全てだぞちょっと言葉だけじゃな、ちょっとカノ君が言ったら中華料理屋のおっさんみたいなこと言うからEさんの全て、まあまあね、そう、ちょっとハードル高くないですか？Eさんの全てってじゃあおっしゃるんであれば、じゃあ前作のバイオハザード7の魅力をちょっと伝えてもらって、うん、やっぱりそれで証明してもらおうかななんて。ああ、はいはい、どうです平井さん。まあそうですね、熱意あります。もちろんありますよ、もちろんありますよこれ世界初なんでね、はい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 、世界初なんすか。あんたやね、世界ですよ、はい、自分ほんまええな世界初なんですか。世界初よ。そうですよ。ほな、うん、バイオ7の魅力とかイメージ湧く？湧きますよ、もちろんもちろん。また今真っ最中でプレイしてますから。なるほどね、わかった。じゃあバイオハザードのビレッジに合わせて、うんうんうん、8秒数える間に8つ答えてもらおうかな。あ、8秒で8個ね。魅力を、そうですね、8秒で8個、ビレッジに合わせて。えいいですね。じゃあ狩野さん、いいですか。 NG ワードはもずくとですねあとゾイのブラジャー、これダメですよ確かにな、それ NG やな。ダメです。ゾイのブラジャーのか、おかしいんすもん、あそこにゾイのブラジャーあそこでポツンと置いてあるの、おかしいんすもん。いや、おかしくはないだろうがよ。おかしいっすよ、だってイーサーのこれゾイのかみたいな、なんかちょっと意味深な感じでコメントしてるし。で、NG ワードって言いながらみんな楽しく言ってんじゃんめちゃめちゃ、神田プロデューサーもすいません。はい、ということで私8秒測りたいと思いますので。じゃあ8秒測ってくださいよいいですか。それでは行きますよ。行きますよ、うん、よーい、スタート。夫婦愛、達成感の凄さ、爽快感、綺麗、7、映像が綺麗、はい、終了。面白怖い。何最後最後の何、面白怖い面白怖いっていう8秒無理で、1秒に1個言わなきゃいけないんですから達成感ってまだ途中やろ確かに間違いない。なんやねんな、想像しちゃったのかな、ゴールしたこと。でも爽快感に関したら、うん、
のリモコン爆弾ほんと最高ですね。あれもうあれもっとください。結構うまいっすよね。はい、もっとくださいリモコン爆弾もっとください。え、楽しいやろ。楽しいっすあれ。強いし、もう本当にドーンって時の気持ちよさ、わかります。はい、でもこの熱意どうっすかね。どうですかねお二人。まああの夫婦愛とかっていうのも、うん、そうですね、ありましたけど。いやだってさ、うん、はい、奥さんミアが、はい、ミアね、ミアが探しに来ないですもん。ああやって命かけて探しに行くイーサンですよ。そうですね。で奥さんは奥さん、ミアはミアで、うん、命かけて旦那を守ろうとするし、はい、うん、あれはもう最高の夫婦愛でしょ。そうですよね。もちろんもちろん。ね、昨晩ねやられたとこですもんね。そうです、昨日やったとこです。よかったな、記憶新しくよ。昨日やった、青菜よかった。はい、まあでもね、気になるのはピートさんの、はい、今ずっとやりとりピートさん向こうで一番俯瞰で見てるのよ。一番 TPS の感じで見てるのね。どう思ってはんのかな。まあ、一の問題だと思うんですよ、ね、ちょっと離れてますんで。離れてますよね。どう思ってんのかなと思って。大丈夫ですよね、いいですよね、本当一生懸命プレイさせていただきますね。いいす、見てみたいですね。お、はい、ピートさんが言うんだから。優しい。ピートさん言ったらもう絶対でしょ。いや絶対でしょってお前が言うなよ。まだや。まあ、今回ねこの、うん、まあ実機プレイを用意するのに本当に頑張ってくれたのはピートですから。うんうん、はい。ね、責任重大ですね、本当だから。やる側もね、僕側も。そうですね、本当に。いやでもここまでね、はい、お二人が言ってくれるんですから、せっかくですし、多分ファンのね、チャンネルファンの方々も、はい、かのこにやってほしいんじゃないですか。やりたいっす、マジで。ほんと心からやらせてください。やらせてください。はい、ショコラちゃんにもお願いしてもらって。ショコラちゃんにやらせてください、ほんとに。しょうがないな、じゃあね。軽っ。私もファンなんで、栄光号の。嬉しい、これは。みんな見てんねんて。できるだけ、できるだけ実況してちゃんと伝えるようにしますから。わ、うんうん、かりました。僕なりに。じゃあ、はい、せっかくなんで、はい、世界初、はい、プレーお願いしましょう。どうも、世界初行ってきます。はい、いや、どこ行くね。よろしくお願いします。どこ行くね。モニターを。あ、ここで。あ、そうですね、準備いたしますので。僕が出せと。少々お待ちいただいて。カノさんしかプレイ画面見れないので、皆さんに伝わるように実況を。なんで後輩のお前を平井さんが今、先輩の平井さんがモニターを加納さんに準備してます。見える？こっち見ます。もう怖い。もう怖い。そう、私たちは音はもうこのままでいいんですか。はい、はい、皆さん画面は見られないんですけど。コントローラーの場所わかる？はい、ちょっと唇湿らさせてください。く、唇ってなんや。口でええやないか。はい、はい、そうね。じゃあそれでは早速神田さんの合図でいくと。はい、はい、では準備よろしいでしょうか。はい、はい、じゃあ、ゲームプレイスタート。行ってきます。カモン。なんどっか行くんやね。ちょっと待って、ちょっと待って、速攻すごい、速攻すごい、速攻すごい。落ち着いてくださいね、落ち着いてくださいね。え、はい、もうこれもう始まってんだ。はい、ちょっと待って、はいはい、もう、はい、頑張ってください。得意の早めのガード。ちょっと、なるほど、ガード忘れないで、ガード。皆さんもうですね、最初からもうすごい凶暴のですね、これは、敵ですね。敵、戦っております、完全に今戦っております。で、今なんとか一撃食らいましたが、はい、なんとか倒すことができました。およかった。おこれは、はい、拾えますよ、はい、はい、で、まあ、ちょっとね、周りを見回していただいてですね、見たこともないアイテムです、はい、ここは、この景色は、ですね、今完全に季節は冬、こう木でできたちょっと古い家に雪が積もって、うん、ここはもう誰も住んでないような古びた感じのところに、うん、これは今僕イーサンが操ってるんですよね。そうです、はい、あ、おお、やばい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 、はい、来てる来てる来てる。落ち着いて。これは元ここの住人でしょうか。この住人でしょうか。エイムうまい。そうですね、エイムね、めっちゃうまい。戻ってきましたね、はい、エイム感が。これはやっぱりこういうのは素材は拾ってった方がいいんですよね、はい。あのね、どんどん来ますからね。どんどん、すごいすごいすごい。
じゃあちょっとですね、はい、後ろ振り向いていただいてですね、右手に、いや、それどころじゃないです、それどころじゃないですプロデューサーすいません、やばい、はい、危険です危険です、お、はい、走ろう、危険ですね、はい、あ、はい、おお、ですね、どう、ゲームオーバーです、いやー、早い、それ最初からもう一回いきましょうか、はい、もう一回いい、ちょっと、はい、加納くん、いや、これね、これ本当に一番最初ですか、そうですよ、はい、はい、一番最初からもう、はい、すごいことになったんですよ、すごかったですね、最初からクライマックス、クライマックス、おお、ちょっと頼むよ、はい、今まで、うん、もちろん見たこともない、うん、敵が現れております、はい、出てないですよね、今まで、はい、うん、ですごく翻弄されてたもんね、はい、で、なんだろうな、なんだろう、セブンにはないような動きの、うん、まあ敵なんですけど、うん、真冬なのに、うん、裸ですよね皆さんそこを注目しましょう、はい、ね、さあ、じゃあもう一回、ちょっと待ってくださいね、何さらっと始めてんのよやりたくて、やりたくてじゃないよ、もう、え、これは、はい、あ、そうか、どうしたの、こういうのも初めてだ、これ言っちゃっていいのかな、どの部分、敵を、お、敵を倒したら、いいんですか、言っていいですか、じゃあもう、まあね、実況ですから、はい、そうですね、今回、うん、敵を倒したら素材が手に入るんです、え、はい、じゃあもう進めましょう、はい、まさ、まま、こっちですか、すごい、で、はい、まあ、そこでね、さっき、やられてしまったので、はい、左側にですね、ちょうど小屋に入る入り口があると思うんですけど、はい、はい、どうだろう、こっちですか、いや、家の質感よ、そちらの棚、ちょっと、右曲がって こちら、いや、ごめんなさい、戻ってきてちょっとイライラするじゃないですか、いや、そっちにね、棚があるんで、それを使ってください、これを下に降りればいいですか、いや、逆、あ、今登ってきたよ、はい、回って、もう一回回って、そこの、いや、もう少し回って階段のすぐ横にですね、棚があるじゃないですか、はい、ちょっと、来てる、そうさあ、ピートさんがイライラし始めましたよお、いいですね集中よ、OK、こういうタイプの芸人です、で、はい、左側にある棚をですね、落とせるんですよこれで、それはですね、違うんですよ、まあ、それ使ってもいい、それ壊してもらっても大丈夫ですし、分からんかな、棚、はい、で、棚をですね、これ近づいてもらうと、はい、それ倒してください、はい、あ、これ倒せますね、はい、そうなんですよ、なるほどこういうパターンで攻撃するのはあるんだ、そういうパターンです、はい、あ、そんで敵が来ないようにするんだ、そうです、皆さん伝わってますでしょうか、あのですね、なんだろうな、なんでしょう、映画で言うとホームアローン的な感じでなるほど、いろいろ仕組みを使って、あ、ちょっと壊されちゃってるんですか、やばいやばいやばい、からホームアローンと全然違うでしょ、まあでも想像しがたいですね、いろんなものを利用して、はい、ね、その場に応じたアクションが楽しめる、そうですそうです、これ結構やっぱりね、技術も必要ですし、うん、あと想像、これこうしたらこういけるんじゃないかっていう、うん、もう大事になってくる、もうピストルの弾がないんですけど、どうしたらいいですか、いや、見つけてください、どうにかしてください、急に突き放されましたよ加納くん、どうですかこの冬の景色ね、ちょっと情緒あります、情緒あります、情緒、これもう情緒、温泉行ってんのちゃうねんからわかるけど、床とか、あ、窓を乗り越える、おお、なるほど、危ない、入ってください入ってくださいと旅館の旦那に言われたみたいな時に加納くん、これはゲームオーバーですね、待てあ、ここ、そうなんですよ、ここね、はい、閉めれるんですよ、これ、なるほど、お、素晴らしい、ここ閉めることによって、いろんなもの使えますね、閉じ込められたんだ、ただちょっともうだいぶそれを閉めることによって敵とまったりきりになっとるやないか、はい、こっちにもいるんで、はい、誰かドアを開けてくれ、自分で閉めたよ、もう逆に自分から二人きりになるってはい、もう一度、ちょっと待ってくださいちょっと、はい、すいません、加納くん、何も伝わってこうへんやないか、ただ本当にちょっとやっぱりこのそのピス、武器を使って、うん、言っていいよ別に、ピストルを使ってはい、敵を倒すだけじゃなくて、うんうんうん、その家の
窓であったりとかドアであったりとか、棚であったりとかあらゆるものを使ってゾンビっていうかその敵を倒していく。なるほど。足止めしたりとかね。はいはいはい、はい、そんな感じですよね。そうですね。あのどうでしょう今あのいろいろこうあのまあプレイしていただいて、はい、あのまあおさらいも含めてもう一回。はい、やりましょう。はい、ごめんなさい、もうやってます。あ、もうやってなんで喋ってんのにやるの。プロデューサーやで。おっしゃ聞かへん、もう聞いてへんやん。で、でこのやつ友達おったわ。さっきのね、さっきの家行った方がいいですか。はい、そうですね、はい、あそこで閉めれるとこあったじゃないですか。逆ですね、うん、はい。いや、そっちじゃないです。一回ちょっとちょっとちょっと一回止まって。そうです、光のある方に向かっていってください。はい、ですね、今そのここは村ですかね、使われなくなったような村に使われなくなった村行ってですね、そこにまだなんでここにこういう敵たちが現れるのかどうかはまだ分かりません。謎は深まるばかりです。で、どうしたらいいですか。リポーターやで、まずここ閉めましょう。はい、扉を今閉めました、はい、で、周りを 見渡していただくとですね、階段がありますね。そこにアイテムがあったりとか。あ、あります、あります、はい、そういうのをちゃんと取ってもらってですね、はい、これは乗り越えていきますよね、はい、これも彼ら前行ってください。前行っていいですか。はい、で、ここも閉めれます。ここ閉めれるんだ。実はここ閉めれるんだ。よし、これで今ゾーン敵がですね今完全に入ってこれない状況になってますね。うん、これ、ここ大丈夫ですよね。うん、大丈夫じゃないですよ。大丈夫じゃなかったですね。で、ここでさっきの棚がまた役に立つんで、はい、これいいんじゃない。押す、いけ。で、こうなりました。今、はい、で、左側にアイテムがあるんですよ。はい、あります、あります。はい、あれ取っていただいて、で、窓から、はい、窓を割ってください。いいんですよ。はい、これ壊してください。はい、窓を壊して乗り越える、乗り越える、乗り越える、はい、これ今2階から下に降りたんですよ。で、今完全に、うん、はいはい、ゾンビ怒ってますね。敵が怒ってる。怒ってますね、かなり。うん、まあそうですね。でもね、これね、リアルに今持ってるピストルの弾の数と、はい、うん、ゾンビの数やっぱ合わないから、うん、うまくやっぱりいろいろ仕掛けを使いながら、はい、足止めしたり倒したりしないと。その下、その下、この下、あの穴に入ってください。入っていいんですか。はい、あ、ごめんなさい、一回出ちゃいました。なんでやねん、入り言うてんのに。なんでもっと戻んねんな。はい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 、カノさん、でもちゃんと探索してくださいね。そうですね、アイテムいろんなとこ落ちてるんで。今ね、はしご降りていったんですよ、カノ君が。で、こ暗い中で、あ、これどこかな。今ですね、うん、今完全に今僕隠密しながら、隠密しながら隠れながら、うん、今このオープニングに出てきてるその敵たちの状況を今伺ってる状況なんですけど、はいはい、うん、半地下みたいなところから敵を見てる。はい、ここはですね、うん、どうやら生きてる人間は僕だけじゃないみたいです。え、あ、来てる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 。何ですか、どういうことですか。ちょっと待ってください、今すごい狭いところで戦ってますよ。あれですね、とどまってると良くないですね。同じ場所にいたら危ない。容赦ない。なんで、なんで、なんで、おっと、おっ、えぇ、早く出てください。あ、回復薬みたいなものありましたね。あー、石素晴らしい。走ってください。走ってくださいと、ピートさんがイライラしてます。カンさん、実況というカンペ出てます。はい、今ですね、今ですね、完全にこの村を脱出しようとしてますね。あなたは。はい、僕は今この完全にちょっとここの 村にいる、うん、このまあ、なんていうんですかね、なんですか、敵たちに追われながら、ね、うん、この村を出ようとしてるんですが、はい、今ちょっと まだですね、頑張ってください。どこが出口なのかまだか分かりません。あのね、で、うん、あと謎が、あ、謎が多いのが、このどうやらここがですね、火事になってますね。この雪の村が火事になってますね。ほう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 、雪の村が火事になっている。ここで何があったのか、ほう、何があったんですか。謎が深まるばかりですね。お前レポーターか、バンキシャの。観察、焦りすぎてですね、いろんなもの見落としてます。はい、確かに。、はい、まあでも、このパニックになる感じはそこにある、そこにある。あ、そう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 、はい、何ですかこれ。これはショットガンです、おっしゃー。持ってからの一発です。
変わりようよ。ちょっと待って、ちょっと待って、でかいの来た、でかいの来た、でかいの来た。さっきの勢いどこやって？動きも早い、動きも早い。頑張れ。動きも早い。ちょっと一回離れよう。一回離れよう。これは倒せません。カノコが村の中走り回ってんのよ。今もう本当に今村の中すごいことになってます。で何人かの敵は見送ってたそれを。はい。全体のこと考えたよね。ナイフあったんだ。ナイフあったんだ。そうね。オッケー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 。なんか取った？まあハンドガン。あの武器の弾を取りました。おう。ハンドガンでいいですよ別に。えどうしましょう。すごい。ピートさん。ピートさん。とりあえず生き残ってください。さあ来ました。頑張れ。そんな。今回のミッションとりあえず生き残ってくださいと。そんな無謀な。ここにかなりテンパっておりまして村の同じところをぐるぐる回っています。とにかく敵が多いです。とにかく敵が多いです、はい、敵も空気読んで若干見送ってる感じがしますね。どうしたらいい。回復がないよピートさん。ピートさんに頼らないで。どうしますピートさん。ピートさん、あでもエイムうまいですね。そうですね、エイムうまい、かなりうまいです。本当ですか。おー、うん、エイムはうまいって。ただ、うん、このエイムうまく決まったとしても、うん、倒しきる人数じゃないんですよ。しぶといな。いや大丈夫です、もうちょっと粘ってください。はい、ここにアイテムある。なんか生活感はありますよね、村としてのね。ハーブ、ハーブ、ハーブ。お、どうした。おもしかするとビルの、ビルというかその、まあ家の上の方に行ったら、うん、もう少し安全にね、こう下打てるようにできるかもしれないし。ちょっと待ってくださ い, おい、この村でも一番の大男が現れてる、うん、やばい。ちょっと待って、なんでこれ途中でこんな揺れるの。揺れるって、ピートさんがせっかくねヒントくれてんのに無視するってどういうこと。カノン君、この家のなんですか。ごめんなさいピートさん。いやーやっちまった。あやっちまったじゃなくてやられちまったですよ。あなた加納君、はい、はい、いやーでもあの素晴らしいプレーでした。うん、よかったです。これはちょっとすごいですよ。いやこれね、いやこれね、確かにその最初言ってたアクションの要素が、はい、あの多くなったっていうのは、もうオープニングのゲームでもう分かりました。そうですね、今までいなかったですもん、うん、この感じ。楽しい、楽しい。脱出したい、うん、もうあそこ脱出したらもう実質全クリみたいな感じ。気持ちでいぜそう。いやあとどんだけボリュームないねんな。そんなことあるかいな。まだまだあの全然序盤ですから。そうですね、はい、まだまだもう、はい、触りの部分ですよ、はい、でアイテムが本当に、うんうん、で敵倒してアイテムゲットできるとか、はい、うん、だからそう思ったらその弾の数とか気にせず、もしくはアイテム落としてくれるかもしれないから、もしくは躊躇なく攻撃してもよかったかもしれないなって思ったりします。そうですね、まあ、あのその辺は本当にあのプレースタイルによって、はい、あの変えてもらえればと思うんですけれども、うん、あの本当に今あの実況いただいたような感じで、はい、あのまあ、敵が落とす、まあ、アイテムでそれを、まあ、あのクラフトして、うんうん、あのまあ銃弾であったりとかそういったものも作れる形にはなりますので、はい。なるほどね。いやどうなんだろう、ツイッターとかで反応を見てみたいな。あそうですね、荒れてそう。まあでもみんなでもカノ君にプレイしてもらいたいって思ってると思うよ今ので。本当ですか。でも、うん、だって面白いもん。本当ですか。うん、ほんまにあれカノ君が行った感じする、あの村に行ったらああなるんちゃうかなって思って見てた。だから本当にどこに何があるかわからないから、結構至る所にアイテムとか、うんうんうん、そういう素材であったりとか、うん、その倒せる窓、あ棚とか、うん、飛び越えられる窓とか結構探らないとダメです ね、うん、そうですね、あの状況の中で。うん、そうなんですよ。だからやっぱり死に物狂い の、 あのサバイバルホラーという、うん、まあ、コンセプトもだりだ、はい、そのテーマに焦ってこう急いでいろいろやるんじゃなくて、やっぱその中でもちゃんとまあ探索をしながら、ね、あのアイテムを拾いながらっていうところで、まあ、プレイの幅がこう今回どんどん広がっていっていると。なるほど、はい、いやいいな、いや面白い、やりたいですね。うん、やりたい。まずはそこから脱出。はい、まあもうやってますからね、もっとやりたいくなりました。なりました、なりました。いやこれはね、ぜひねこれからもお力添えいただいて、
ねえカプコンの方にね、本当にやらせてください、率先してね、カプコンのゲームプレイしていただければですよ。なんですか、そのよろしい感じ。おー、他にもいっぱいございますからね。はい、そうですよね。やっていただければと思いますよ。もちろんやらせていただきますよ。ちょっともうこうやってあの話してると、なんかいろいろこうね、そうですね。あ、そうか。ベラベラ話しちゃいそうなので、そうするとちょっとあのね、会社の方にも本当に怒られちゃうんで、本当ですね、これぐらいにしておいていただければと。横に座ってるだけのピートさんまで強烈に怒られたりしますもんね。席がなくなると。あー、これはダメだ。これはダメですね、ショコラちゃんね。はい、ということで、まあ、続報を楽しみに皆さん待ちましょう。はい、はいはい、うん、じゃあもうここからは、はい、関連した情報などなどを伝えていきましょうか。はい、そうですね、関連情報をお伝えしたいと思います。お願いします。ではまずこちらです。ノーツ、ダムトイのタッグで送るバイオハザード RE2 1/6 分の1コレクティブルフィギュアシリーズにレオン S ケネディが登場します。豊富な武器やアクセサリーが付属し、さらに30箇所を超える可動箇所があるので、ゲーム中のあらゆるポージングを再現可能となっております。うん、発売日は2021年春に全世界で発売されますので、詳細は公式サイトなどをご確認ください。はい、この可動部分がねすごく多い、30箇所、はい、はい、多いんですけども、かのくんやったらどんなポーズをさせたいですか。いや、僕やっぱ自分のやっぱキャラのラーメンつけ麺、僕イケメンオッケーみたいな、こういうポーズとかさせてるマジでイケメンにやって。レオンイケメン、本当のイケメンにね、本当のってちょこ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 ぐさぐささせてるよ。そうね、ここ2人はね、水と油みたいな関係なんでしょうね。なんかね、なんかどんどん褒めてくれたりけなされたり。はい、ということで次はこちらになります。プライムワンスタジオ社からバイオハザード RE2 のレオンとクレアの4分の1スタチューが登場です。ゲーム内のポージングを忠実に再現しており、圧倒的なディティールは必見です。さらに2体同時に展示できるように台座のデザインも合わせております。こちらは2020年秋から受注開始予定です。詳しい情報はプライムワンスタジオ社のオンラインストアをご確認ください。これもいいですね、リアルでございますよ。うん、ということで最後はこちらです。はい、Eカプコン東京ゲームショー2020オンラインショップでバイオハザードビレッジの T シャツとライトブルゾンが絶賛予約受付中です。はい、実物がございまして、神田さん、ピートさんが着ている2色展開となっておりまして、ブラックとチャコールですね。あ、チャコールもあるんだね。はい、はい、そしてあ、ブロゾンも2色展開で、ブロゾンがブラックとネイビー。あ、もうお二方がね、着ておられるんですけども、あれ、平井さんの前にもあるやつですよね。はい、T シャツとブルゾン、ブルゾンのこれがネイビーですね。はいはいはい、後ろに大きくロゴがあります。で、T シャツがブラック見る、ブラックとこれね、結構チャコールがおしゃれで可愛い気がする。まあ、ブラックも、はい、こんな感じでね、チャコール見る、かっこいいですけれども、チャコールもいいですよ、これ。うんうん、なんかね、カノさん着たいのがあればね。いいんですか。あの、ありがとうございます。多分スタッフさんに言っていただければ用意していただけると思うんですけど、おしゃれですよね。おしゃれ、かっこいい。はい、ということで皆さんもチェックしてみてください。よろしくお願いします。はい、以上、はい、関連情報でした。いやね、カノ君もね、はい、商品欲しいもんがあったりとかするかもしれんけどカプコンの、ね、ゲームをバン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 宣伝してくれるんやったら話通さんでもないで。何者ですかマジでカプコンの何者なんですかマジで何者でもない、近所のおっさんやからもう入りたかった人やカプコンに入りたかった人いやということでございますね。うん、はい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 、はい、ということでこのコーナーも終わりに近づいてきちゃったんですけれども、終わりですか。はい、あ、じゃあね、これ一つね、かのくんにもね、なんかこう頼みたいことがあんやろね、ショコラからね。はい、ちょっと一つお願いしたいことがありまして、実は本日このカプコン TGS ライブ2020を生放送でご覧の方100名様に、はい、抽選でクオカードペイ500円分が当たるキーワードキャンペーンっていうのを実施しておりまして、うん、はい、2つ目のキーワードをカノさんに言っていただきたいなと思っております。よろしくください。あ、本当ですか。はい、
いいですか。はい、うんうんうん、じゃあ早速2つ目のキーワード、かなさんお願いいたします。はい、こちらでございます。はい、長い棒なんやねんそれ。おお、ちょっと予想外なものが来たな。ちゃんとせえよお前。いや長い棒なんで長い棒ってなんて言ったらいいんですよって。それ文字入れへんやろそれ普通。まだ前の文字もあるんですよね。前の文字とありますよ。そうですね、ちょっとつなげてちょっと皆さん考えていただきたいと思うんですけども、まあ、でも2つ目は長い棒です。はい、長い、俺からしたらそれ短いけどなまあ人それぞれあると思いますけど長いんだな、はい、それが。はい、ということで現在2つ目までのキーワード発表しましたが、はい、本日番組の最後にお伝えする予定のキーワードを踏まえた3つのキーワードをつなげて、うん、カプコン TGS ライブ2020特設サイトにある応募フォームに投稿してください。うん、抽選で100名様にクオカードペイ500円分が当たりますのでよろしくお願いいたします。はい、締め切りは明日28日の朝9時までとなっております。うん、よろしくお願いいたします。よろしくお願いします。ぜひ最後までね見ていただいて皆さん、応募してください。よろしくお願いいたします。はい、かの子もありがとうございます。こちらこそ楽しかったです。うん、ありがとうございますね、そろそろお時間なんで、はい、まあ改めてねこれをご覧の皆さんにねかの君からのメッセージなんかまあそうですね、あもうあの長い棒はもう下ろしていただいて大丈夫お前から見て長い棒のやつ下ろせてさまずとりあえず僕はこのビレッジを楽しむ前に、うん、ためにですね、うん、やっぱこのセブンの方クリア、あと約どうやら2時間半ぐらいでクリアできる感じっていう情報はコメントいただきました。なので楽しむために僕そのセブン一生懸命クリアしますんで、はいはい、あのその後 DLC もあります。 DLC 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 追加エピソードがある。初めての海外か追加エピソード、はい、セブンには、はい、それは聞いてないな。それもお願いします。あ、それもあるんですね。あ、カノコ DLC ってわかる？ダウンロードおお C ケアちゃんとできてるかな。ダウンロードのケアちゃんとできてるか。コンテンツですよ。コンテンツなんでいちいちそのケアせなあかんねん大丈夫ダウンロード普通に本編クリアして、はい、そのとも続くまだ続くってことですか。もうあのねあの DLC めちゃめちゃ楽しいです。いろんなのね遊び方ができるっていうね、はいはい、そうなんですか。はい、はい、ミニゲーム的なものもありますし、うんうんうん、そのエピソディックな、うん、そうです、はい、それもちょっと楽しませて、コンテンツもありますので、はい、ぜひそちらもそちらもしっかりやって、はい、ビレッジの方に行かせていただきます。そうですね、はい、やっていただきたい。もう100何種類あるんでしたっけ141作品ですすごいこの作品をね網羅していただきたいめちゃめちゃ時間かかりましたね、ぜひ楽しんでいただきたいと思います。はい、今日本当はありがとうございました。どうもありがとうございました。楽しかったです。どうもありがとうございました。ありがとうございました。はい、神田さんもピートさんもありがとうございます。ありがとうございました。ありがとうございました。じゃあもう最後にねお二方も視聴者に向けて、今日の感想も込みでメッセージいただいていいかな。どっちからいただきます？ピートさんからピートさんからいただきます。はい、 I'll keep it simple. Thank you. わお、かっこいい。簡単でもなんて言ったか分かんなかったね。なんて言ったか分かんない。本物の英語すぎてこれなんて、もう簡単にします、ありがとうございますと。ああ簡単にします。ほうほうほう、そういうことか。はい、そうなんですよね、ショコラちゃんちょっと英語が苦手ではい、はい、じゃあ続いて神田プロデューサー。はい、はい、本日は、ご視聴ありがとうございました。うん、狩野さんの、もうスーパーリアクションでね、本当に今ビレッジの面白さの一端を感じていただけたんじゃないかなと、思っております。はい、開発チーム、一度本当に今懸命にこのビレッジをより良い作品に、仕上げるよう頑張っております。我々も準備が整い次第皆さんにもちゃんとゲームプレイお届けしたいと思っておりますので、もうしばらくお待ちいただければと思います。あとはバイオハザード25周年、本当にファンの皆様のおかげで、来年、迎えられます。まあ、ゲームだけじゃなくて、まあ、映画であったり、アトラクションであったり、グッズであったり、本当に皆さん、バイオハザードを支えてくださってる、おかげだと思っております。改めて、厚くお礼申し上げます。先ほど小林プロデューサーからも、ご紹介がありました、バイオハザード、インフィニットダークネスはじめ25周年の、展開も、盛り上げていきたいと思っておりますので、引き続きバイオハザードシリーズ、あとカプコンをよろしくお願いします。今日はありがとうございました。はい、ありがとうございました。ね、
今後の情報を期待しましょう。はい、バイオハザードビレッジ、神田プロデューサー、ピートプロデューサー、そしてゲストの狩野英孝さんでした。ありがとうございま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 した。続きまして関連情報をお届けします。はい、はい、ここからはカプコンのさまざまな情報をお届けいたします。引き続きカプコン TV の私たちでお送りしたいと思います。はい、よろしくお願いします。はい、もう少しお付き合いのほどよろしくお願いいたします。はい、じゃあまずは、はい、あ、平井さん、ちょっとここで一つご報告があるんですけれども。どうしたの？なんとモンスターハンターワールドアイスボーンが日本ゲーム大賞2020年間作品部門優秀賞を受賞いたしました。やったー、やった、すごーい、すごいよこれちょうどさっき発表になってツイッターの方でも盛り上がっておりました。おめでとうございます。おめでとうございます。見れるかな。うん、すごい。はい、はい、ありがとうございます。ということで、うん、情報お伝えしますね。はい、まずはお得なセール情報です。現在さまざまなタイトルのダウンロード版がカプコン TGS ライブ2020記念セールと題して開催中です。なんと皆さん、バイオハザード RE3 が半額でセール中です。ほう、半額ですよ平井さん。半額半額まだねプレイしたことないという方はぜひこの機会に。めっちゃ安なんだよ平井さん。何週ぐらいしました？ RE3 は8週かな。すごっ。あのね、癖になるのよこのゲーム。でも1回クリアしてそのなんていうんですか、モードを変えてっていうか。そうですね、ちょっとずつこう自分上げていって、うんうん、あとアイテムとかを変えたりもするんで、はい、何回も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 やると、まあ基本8回ぐらいまではいきますね。はい、うん、またですね、1999年発売のオリジナル版、はい、バイオハザード3ラストエスケープを、うん、モチーフにしたコスチューム、ジル&カルロスクラシックコスチュームパックもお安く購入できますので、ぜひ手に入れて当時の気分で、あるいは新鮮な気分でラクーンシティのサバイバルに挑んでみるのもいいと思います。そうですね、ぜひ皆さんプレイしていただきたいです。はい、さらにですね、はい、なんと先ほど紹介しましたバイオハザードビレッジの前作バイオハザード7レジデントイービルも、885円プラス税で購入できちゃう大変お得なお値段となっております。安すぎ。これはもうぜひやっていただきたいです。カノコもやってるんでね、はい、それでやりたいなと思ってる方はこれぜひ本当お願いします。はい、バイオハザードビレッジは、バイオハザード7レジデントイービルの続編ですので、うん、まあビレッジやる前に絶対にこれはプレイしていただきたいなと。そうですね、めちゃめちゃ楽しいです本当に。はい、本当バイオ7最初のイメージを覆すことがたくさんございますんで、うんうんうん、ぜひやっていただきたいです。よろしくお願いします。はい、よろしくお願いいたします。うん、その他にもですね、ロックマンイレブン運命の歯車や狼絶景版などお安くなっておりますし、はい、ありがとうございます。 Nintendo Switch のモンスターハンターダブルクロスなどもお安くなっております。うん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 、詳しく知りたい方は今すぐカプコン TGS ライブ2020特設サイトをご確認ください。よろしくお願いいたします。さあ続きましては、期間限定の特設サイトがオープンしております。 e カプコン東京ゲームショー2020オンラインショップの情報です。はい、まずは昨日紹介がございましたモンスターハンターライズの T シャツの紹介です。はい、メインモンスターマガイマガドがマガマガしくデザインされた黒生地をベースにしたものと、可愛らしいオトモアイルーとオトモガルクがデザインされた白生地の2種類ご用意しております。こっちがマガイマガドかな。はい、こっちが黒生地で、もう一個の方は可愛いアイルーとガルクの白生地ですね。ほら、はい、かわいいでしょ。ガラッと違った感じで、うん、はい、今画面に詳細出ておりますので、こ購入されたい方は今すぐ QR コードからアクセスできますのでよろしくお願いいたします。うん、そしてこれからの季節に活躍するパーカーもございます。アイルー、ガルク、それぞれ可愛くデフォルメされたカラーイラストを胸にプリント。はい、背面にも、それかな？それです、それです。裾の部分に筆書き風のイラストプリントしてます、後ろにも。これ前よ。で、
後ろにも見える裾ですかね。ちょうど右の後ろかな。あ、ガルクかわいいな。うん、はい、パーカーですこれ。はい、こちらもご予約よろしくお願いいたします。さらにアイルートガルクのかわいいデフォルメイラストをデザインしたトートバッグとアクリルキーホルダーもございます。トートバッグにね、このアクリルキーホルダーつけると可愛さ倍増間違いなしですので。これちょっとパーカー先、あ、パーカーパーカーに戻る、後ろこう、うんうんうん、アイルーの方です ね。で、トートバッグと、はい、キーホルダーね。まずトートバッグいくよ、はい、これぐらいのやつよ。こう、ちょうどこれ、ええよ。コンビニ行きたくなるやつよ。はい、エコバッグとして使ってもいいと思います、うん、ほんなん、まあこうありますわな。アクキー見せてください。はい、これわかる？うん、クリアよ照明が反射しとんのよ。筆書き風ですね、これね。今回のモンスターハンターライズの筆書き風となっております。つけたりして次行っちゃって大丈夫ですかね。続いても、昨日紹介されましたストリートファイター5、うん、チャンピオンエディションの関連商品でございます。ストリートファイター5の40キャラクターが描かれた新規アートの T シャツが登場です。カプコンのイラストレーターベンガス氏の描くストリートファイター5登場の40キャラクターが描かれた公式ならではのオリジナル T シャツとなっております。これ若干、うん、緑のところが抜けてないか、うん、抜けてないかな。抜けてるとこもあったりするんですけど今のとこ抜けてないよ、はい、あ、本当ですか。うん、はい、40キャラこの中に潜んでますから。そうなんですよ。はい、ぜひ皆さん。はい、そして同じくカプコンのイラストレーター、うん、ベンガス氏が描くストリートファイター5 e カプコン限定アートを線画でデザインしたオリジナルパーカーも登場しております。はい、胸にはスティックとボタンをシンプルにデザイン、こちらですね。で、背中にはストリートファイター5の文字とアートをデザインした年中使える細身&薄手の万能ジップアップパーカーになってますね。夏場もね、室内に入った時これね使ってください。そうなんですよ、はい、年中使います。はい、いいですねこれね。さ、最後の商品こちらです。ストリートファイターシリーズピクセルアートキャップの紹介です。やっぱキャラのワンポイント、そして後ろにはストリートファイターのロゴを刺繍したフリーサイズのキャップとなっておりますね。このやっぱロゴが可愛いですよね。かわいい。一見シンプルに見えるんですが、つば裏にはキャラクターがモノクロデザインで散りばめられてます。これはライバルに差をつけることができますね。はい、タウンユースを意識したおしゃれなグッズになっておりますので、ぜひご予約お願いいたします。はい、ね、はい、かっこいい。 ありがとうございます。その他にもいろいろなグッズなど発売中ですので、はい、詳細は e カプコン東京ゲームショー2020オンラインショップをご覧ください。今ならポイント2倍です。ありがとうございます。はい、さあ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 ということでどんどん行きましょうかね、はい、続いての情報は世界最大級のオンラインエンターテインメントサービスを提供するネットフリックスでオリジナルアニメシリーズドラゴンズドグマが全世界独占配信中です。まずはこちらをご覧ください。どうぞ。Have you heard? The monsters returned. The last time a dragon appeared was well over 100 years ago. You are not ready. There is no hope for survival. Or is there?Taught me what it means to be a man. I failed my wife and child. I am your protector. Therefore, I will not leave your side.
My goal is the dragon. I'm going to kill that monster. As you wish. Am I supposed to call you? You may call me whatever you please, Arisen. Hannah, you belong to my mother. Hannah will do. How did you come to find yourselves out here? There seems to be danger around every turn. Come to my lair. I await thine arrival. Something seems different about him. Well, he's certainly changed. How am I still alive? I shouldn't be here.